Rongagora G.E.L Evangelical Lutheran Church Amondoli along Riso Ejang Ningkan Esek Kachingrum Ajaimek Kepamanpon. Jakhong Cheklo ni Pain Kora Trogani Rongagora G.E.L Evangelical Lutheran Church Amondoli along Riso Ejang Ningkan Esek Kachingrum Ajaimek Kepamanpon. Ada porpai kebra chite ma porpen analo porpai krenira chite ma poran mai pi mate jabang. Miss Sunita terang pialang lipena joksi meja pon linlo atong tu thanbang kangwai pontang Miss Daisy hi pi assistant professor alang lipena joksi Jumisen arna malam than pajet mi ponlo athepi kahino nangli pan parem longri Roman chapter 12 verse 21 labang so mai long riso jang atom bang phorogatom armu chitong pending arong chipi don rinti anporta labang so mai long nitoma parman apan than bang atom amen la puson henlo Miss Daisy hi pi assistant professor Reverend Barnabas Terang Reverend Sodar Taro Mr. Beren Terang Sawa Bharat Lason sila bangso yud Ningkan Esek Riso Ejang Kachingrum amai pi Kepamanpon along kacitong don Amondoli amen laposon henlo Diring dola mara korlangso tarapong borpung depu salawar rongkelan japrajan Rongagora deopani dathora labangso amai long kyongdung kethi giding atum stami chitong don pen alir jampidon bokajan pen Lawrence Lake the loti ki news karbiang long. But fools despise wisdom and instruction. Fools, nanti kemana? Who are fools? Kiluatu. Kiluatu ni kupilo, they despise. Despise ni kupilo. Despise mana kelang select, cicak lagi. Despise wisdom and instruction. Wisdom ni kupilo. Experience, life experience. Instruction ni kupilo. Kepare alam. Lasi kiluatun ke di mane api apa kepare. Api cara tu kethan. Di lahai life experience lahai life kethan hai cecak ko di arjun tu di. Lasi nak tu ni kupi lah nak tu ni thai thang cema thata. Na napi na potong napi na potong lam na kethan lahai nak tu arjun je cema thata. Nah, paina ko phone there no dipai ko no je na mo di mana ko ready ka nah tu mani chile pilo you are a fool la si next time na ko je matha mo ni pinye po ni mo ni teacher pa ni thi kutte ni ko pilo ni to nanglehin pen than ko tha pini labang so karbeng long G.E.L Evangelical Lutheran Youth Association labang sa Ningkan Esek Riso yang tum Kachingrum amai pialam tenanglen pentan po itate suro lo nili tum apan kar dipona pot lasi nili lamboy bang kalason hello nili tum karbiang long G.E.L Evangelical Lutheran Association pen nili tum patumi por taring pora po la pen taring pora proksian nili tum youth meet mate youth tum Kachingrum kacetong amai nili tum pining angbong ini patumi approaching konsin tum Kepamanpon lo la nili tum athepi ki en pono bangke la hello romana lolong pen romana ang dengpi krihini ang dengso ingko raisi along sinili tum en pon lo la si hala dakitok la son hello kaheng no nang lipan pele perem long ri lo bang salam si tong lo la si bang salam pen ke tan pon bangke nili tum singhona Reverend Barnabas Terang karbiang long G.E.L Evangelical Lutheran da Paris Chairman lo la pen pastorate long ka chairman lo galang lipen si tum han pon lo la pen nili tum education na atio pan bangke ni tum kepitan pon bang ka pre na tu ani tum en pon tu la bangke nili tum amem lo ka sing hon message dai sing tipi alang lipen si la bang nili tum pan pon lo la pen don tu bangke nili tum addiction na tu tame no lom ke pinangan social media pen sing lo anata edik tum do mobile pen la pen ka pre kichu kijuna na tu tame la sing tu bang so putak kame en pon do la ni tum kepitan pon bangke itu masar lo sir Biren Terang sewa Bharat alang lipen si petan pon lo pini labang so Ajaimek ni farmer phan lo ile tum ni thoma farman Kepamanpon pedo la sini tum ladak sport tame ni tum pedo ponji pini taring ko trok lo la pini apor ni tum barota pen philo pulatang te ni tum khelas tame bi ponji football la pen rosi ka chibung la pen ka preka khelai hoi ni tum kangjar tikat lai hai ka chapati an sami ni tum pedo ponji pini labang so Riso Ejang Kachingrum amai long bang an bak bang pharo ke thom so se armu ni tum chitong pon lo ni tum non bang ke
har ke baya por sok e por pen jok penang atuma ke kisang do stame ongdung pen ketong pot amon liti na pandra nilihin ta churo pon ini labang som riso yang Kachingrum mai long ana munli si ini participate lo oh nilitum penang do longit penang cheng si biku la pen adak bokajan ang kang bong ke nilitum penang do atema bali putar la pen japrajan la pen Rongagora diopani la pen kajironga natu tame dering la pen dawar baguri area tame penang do haladak dering pen cenglok do lamarang kang tame penang do la pen akuni libang kang stame borpung karapung pen cenglok penang amonli nilitum do se armu tame ongdung pen cetong ponlo ana bari khapos tame